Diyos marahay na hapon po sa indugabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, hurog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob ang sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa satuya pong mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Misa, pasasalamat for passing the Agricultural and Biosystem Engineers Licensure Exam. Dulot ni Engineer Edward Brian C. Nistuye. For passing the Agricultural and Biosystem Engineers Licensure Exam. Dulot ni Engineer Edeline Biso. For passing the Agricultural and Biosystem Engineers Licensure Exam, dulot ni Engineer Kian Renz Belen. In honor of Our Lady of Guadalupe, dulot ni Marichu Gomez. Pasasalamat, dulot kan Bueno Mangaliyag Family, Cueva Family, asin ni Melody Marino. For passing the 2024 Licensure Examination for Teacher, dulot ni Stephanie Marino. For passing the licensure examination for teacher, dulot ni Joanne Nolias. For Jean's successful operation and Louis passing the bar exam, dulot kan Elvira family. For passing the let of Marjorie Minya, dulot kan sa iyang familia. Pasasalamat, dulot kan Medallia family. For passing the let, dulot ni Erica Audelareya. Mga special na intensyon sa kahagadan ni Melanie C. Pomida, sa kahagadan kan Bueno Mangaliyag family. For successful dental board exam result, dulot kan Amec Dentistry. For complete healing of Jeanette Medallia, dulot kan Medallia family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Francisco Jr. and Maria, dulot ni Anne, Francis, and Rignon family,
Para sa kalag ni Caridad, dolot kan Misal family. Para kay Estelita, dolot kan Mitra family. For All Souls, dolot ni J.V. Azopardo. Para kay Albino, dolot ni Mila Rodriguez. Sa kalag ni Jerry, dolot ni Jeric. Para sa kalag ninda Roger Jr., Roger Sr., Carmencita, Marvin, Pablo Sr., Rev Jr., dolot kan Medalya family. Sa girara Diyos, marahay na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Ngonya na Domingo, iyoan Gaudete Sunday. Papagkutan niya to an rosas na kandila, tanda nin pag-ugma sa tahaw kan sa tuyang pag-andam para sa Pasko. Pagirumdom na dapat may pagsulsol asin pagbabago, tanganing makamtan an kaugmahan asin katoninongan. Pinapagirumdom kita na sa pagdatong kan kagurangnan, andaranya, an kaugmahan, asin paglaom sa satuyang mga buhay. Inaapod kitang maging maugma sa presensya nin mahal na Diyos, na uya sa to, asin nakikiheras sa to. Lugod, mapanoan sa tuyang mga puso nin kaugmahan sa pag-andam niya to kan sa iyang pagdatong. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang Diyos kaugmahan, siya ang nagpapaugma kan sa tuyang kalag, minsan sa tahaw kan sa tong mga kadipisilan, asin pagkakasala. Kaya po nanta ining sa tuyang pagselebrar, sa pagrumdom, pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig na ikinakaugma kan mahal na Diyos, na makisumaro kita sa iya.
Sarabay kita, nagkukumpisal Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles at Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na nagahalat sa kapistahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Tugote na mimibi kami, na magin maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan kan siring kadakulang kaligtasan, asin danay na magselebrar kan mga ini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibang mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. An enot na babasahon, nag-aalok sa to, na magpadagos, na magmaigot, taan pagkamuot kan Diyos, padagos, asin magdadanay sa to. Himateo niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sophonías. Pag-awit asin pagkurahaw sa kaugmahan, banwanin Israel. Magugma sa bilog mong puso, o Jerusalem. Inuntok nin kagurangnan ang pagpadosa sa imo. Hinalinyan gabos mong kaiwal. An kagurangnan, an hadi nin Israel, kaibahan mo, mayo kanin dahilan tanganing matakot. Maabot ang panahon na sasabiyon an Jerusalem, di ka matakot, o syudad nin Sion. Pakusugan sa imong mga kamot. Kaibahan mo ang kagurangnan sa imong Diyos. Siya ang paralaban na nagtataos sa imunin kapangganahan. Mawiwilihan kanin kagurangnan, asin tatawan kanya nin bagong buhay sa iyang pagkamaot. Mag-aawit siya, asin mag-uugma, huli sa imo. Siring kan mga nag-uugma sa aldaw nin fiesta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imong Diyos na banal ng Israel. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Ang Diyos ang sakong kaligtasan. Magsasarig ako sa iya, asin da iyo matatakot. Huli taan kagurangnan. Diyos, iyo ang sakong kusog, asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Sa kaugmahan, ang mga tao maharok nin tubig sa mga bubon nin kaligtasan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Mag-apod kamo sa iyang ngaran. Ibalangibog nindo sa mga nasyon ang sa iyang mga gibo. Ipahayag nindo ang sa iyang kadakulaan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa kagurangnan,
huli kang dakulang mga bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibareta sa bilog na kinaban. Magkuraw asin mag-awit kamo sa kogmaan, mga nag-ierok sa Sion. Huli tadakula ang banalan na Diyos ng Israel, asin nag-ierok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Dios na banal nin Israel. Sa ikaduwang babasahon, sinasabihan kita ni San Pablo na kung kita napupurisaw huli sa mga pagkakasala niyato o mga salang desisyon sa buhay, tandaan niyato na sa tahaw kaini, ang Dios madatong sa pagtubos sa to, dara ang kapatawaran asin dakulang pagkamuot. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga tugang, mag-ugma kamong danay sa kagurangnan. Inuulit ko, mag-ugma kamo. Ipahiling nindo sa gabos an sa indong kahuyuan. An kagurangnan madali nang umabot, day kamo maghadit dapit sa anuman. Kundi hagado nindo sa Dios an sa indong kaipuhan sa paagi ning pamibi na may pagpasalamat. Dangan ang katuninongan ng Dios na day matugkad kan isip nin tawo. Iyo ang mag-iingat kan sa indong puso sa kaisip diyan ti Kristo Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot kan mga tawo si Juan Bautista, ano palan ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Juan, an igwa nin duwang gubing, itao ang saro sa mayo. Siring man ang gibuhon kan may kakanon, tawan ang mayo. May mga parasingil nin buwis na nagdulok man sa iya, tanganing magpabunyag. Hinapot man siya ninda, Maestro, ano ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Juan, dai kamo magsingil nin sobra sa itinalaan na buwis. May mga soldados man na naghapot kay Juan, kami, ano ang dapat ming gibuhon? Dai kamo magkuanin kwarta mas kikiisay sa paagi nin kusog o salang sumbong. Makontento kamo sa sweldo nindo. Nagurog ang paglaom kan mga tawo, asin nagpuon sindang maghurup-hurup na tibaad si Juan iyo ang Kristo. Kaya sinabihan sinda ni Juan, nagbubunyag ako sa Indo sa tubig. Alagad may sarong maabot na mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako, asin dai ako maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. May dara siyang saligsigan, nganing saligsigon ang gabus na inani. Ang trigo, titipunon niya sa iyang harong-harong, alagad ang ata, susuloon sa kalayong dainasisigbo. Kaya, ipinaghulit ni Juan sa mga tawo ang marhay na bareta, kaiba ang mga pagsadol. Marhay na bareta kan kagurangnan.
Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang, yaon na po kita sa ikatulong Domingo sa laog kan panahon nin Adviento. There are only 4 Sundays within the season of Advent. Dahil ikatulo na, buot sabihon, yaon na kita sa katahawan kan sa tuyang paghalat, asin pagpreparar. Pag-aram mong kabangaan na kan paghalat, garo, nag-escalate man ang sa imong excitement, anticipation, expectant delight. Kaya tanganing maging simbolo kan kaugmahan na ining ikatulong Domingo, we call it the Sunday of Joy, Sunday of Rejoicing. Ang tataramon ta sa Latin, Gaudete, mag-ugma. Gaudete Sunday, dahil haranina ang pagdatong kan kagurangnan sa pagkamundag niya. Christmas is just around the corner, only 10 days from now. Iniilawan ta po ngunya na ikatulong Domingo, ining ikatulong kandila kan sa tuyang Corona de Adviento, the rose candle. And today we also wear rose vestments. Tanganing ipagirumdum sa satuya na ang kaugmahan, yaon sa tahaw kan paghalat saka pagpreparar. Ang sarupong tawong naghahalat sa mahal na Diyos, aram niya, makakakuas siya nin kaugmahan dahil siguradong maabot ang pinaghahalat niya. In fact, God is already at work in our lives. And this God who is present among us is a God of joy. He calls us to joy. But what is joy? Baka igwang joy ngunyan na nagsimba. What is joy? Is it the same as happiness? Sa tataramon pong Bicol, bakong gayong malinaw ang distinction kan happiness saka joy, because both words we translate as kaugmahan. Pero sa Tagalog, sa Filipino, mas malinaw ang pagkakaiba ng kasiyahan at kagalakan. Magkaiba po sila. Happiness or saya many times depends on external things. Halimbawa, igwang pangyayari na namuyahan mo, o kaya nangyari ang gabus susog sa plano mo, o halimbawa masaya ka dahil natapos mo ang isang gawain, o kapag meron kang masarap na pagkain, you have a reason to be happy. Pero madalas, alam natin, ang kasiyahan lumilipas lang. In fact, we are never truly satisfied with the happiness that the world offers us. Palaging kulang, palaging nauubos. On the other hand, joy is deeper, more enduring. Joy or galak does not depend on passing emotions or changing situations. Instead, joy comes from inside of us. Nakaugat po ang kagalakan sa pagmamahal ng Diyos na narito sa loob ng puso. When you are so convinced that God loves you, that you are His beloved, then you have the eternal source of joy inside you. Aram mo, nadawa yaon ka sa tahaw nin mga kadipisilan, aram mong dai ka man pinapabayaan kan mahal na Diyos. Kaya nga ni, minsan dai ka nakasmile, bakong risa sa itsura mo ang happiness, aram mo na ang joy yaon sa irarom mo. Bako man perpekto ang buhay mo, aram mo na sa irarom kan gabus na kadipisilan, tuninong ka, nagsasarig ka sa Diyos. This is joy. And joy is possible even in tears. Even when you're suffering, you can be joyful in the midst of your suffering. Salamat sa mahal na Diyos, ta tinutugot niya ang pagtios ko. Tinatabangan niya akong magtalubo, magbago,
Salamat sa Diyos, taday niya tinatao gabus na hinahagad ko. Tinutugutan niya akong magsarig sa iya. Kung minsan, pag binabalikan ta itong mga bagay na hinagad ta, on hindsight, we realize, di ko palan dapat hinagad ito. Bako palan ito ang pinakamarhay. And yet, the Lord always knows what is best and redirects us towards what really brings us joy. Kaya nga minsan sige mong hagad nin grasya sa mahal na Diyos, and then you receive a no, a constant no. Day po mamundo, tibaad ang pintuan na iyan bako para sa imo. Stop knocking at a door that is not yours. Igwang pintuan ang mahal na Diyos na binubuksan para sa imo. Duman ka magkatok, duman maglaog. Igwa kong sarong amiga na nag-examine tanganing maging abogado. Aram nindong nag-release pa lang kan results. Ikatulo niya na pong pag-exam. Sabi niya, Father Jem, day po ako nakapasar. Pero maugma ang sakuyang puso. Maugma dahil aram ko asin malinaw para sa kuya na bako ining para sa ko. That freedom of knowing that the Lord has prepared something else for you is a joy that lasts, that endures. Kaya pag tinugutan ta po ining kaugmahan na magrarom, makasagum sa satuya, ano pong nangyayari? Joy changes our perspective. It shapes how we face the difficulties of life. It gives us hope. It gives us strength. It shapes us. Kaya nga sabi po ni San Juan Bautista, digdi sa Ebanghelyo, kaipuhan, nahihiling sa gibo asin sa hiro, ang kaugmahan na yaon digdi sa imong laog. Ining mga tao sa Ebanghelyo, inaabangan nindaan pagdatong kan Mesiyas. And so they were asking John the Baptist, John, what must we do? We are so excited that the Messiah is about to come. What do we do? Anong gigibuhon mi digdi sa kaugmahan that we could not contain? Sabi ni Juan, kun maugma ka dahil sa Mesiyas, daiman lamang sa kapwa. Tratuhon mo ang ibang tao na patas asin may kabuutan. Kung maugma ka dahil sa Mesiyas, mabuhay na may integridad, na pinipili kung ano ang tama. Bako sana kung may mga nakahiling, may CCTV, may bantay, kundi maski sulo-sulo ka, pinipili mo kung ano ang tama. Kung maugma ka dahil sa Mesiyas, maghiras sa imong kapwa, urog ngun yan nakapaskuhan. Lugod ngun yan pong Pasko, bakong kita-kita na naman, kita-kita na sanang nagharampangan sa mga Christmas party ta. Baka pwedeng pahiwason ang lamesa, nganing dakul ang makatukaw. Tibaad pwedeng buksan ang pintuan, pahiwason ang kudal. Tanganing dakul man ang makamati, kan kaugmahan, kan Pasko. Can I extend my table, enlarge my tent, so that others may also feel the joy of Christ? Kamu po, kasuarin po nindo na eksperyensyahan na igwa kamong kaugmahan that changed you, made you a better person. Natatandaan po nindo kan igwang sarong tawo na sinabihan kang, marahayon ka daw. Matibayon ka daw dahil kan sa imong talento hali sa mahal na Diyos. Inumaw ka, kaya nakamati ka ng labi-labing kaugmahan. As in, minsan aram ta na bako man itong totoong gayo, bako ka man matibayon na maray. Dahil napano ka nin kaugmahan, naghinguwa ka lugod, baka kaya ko. Bakad may nahihiling sinda sa kuya, nakarahayan, natibay. Kaya naghinguwa ka na, pakarhayon paan sa imong pagtrabaho, to give your best in the things that you do. Maybe, I am that. O natatandaan mo kan
namundag an inot mong aki. Bagong kasal ka mo, then nindo aram kon anong ginigibo nindo sa buhay, garo ka mo nagaharong-harong. But when your first child was born, and during the first time na inot mong kinargaan sa imong aki, you felt that, I have been changed. Bako na akong ordinaryong tao, naging magurang ako. As in dahil magurang, andam itao ang buhay para sa aki. Gigibuhon ko pati gabos, tanganing mapadakula ko ang aking ini. Matrabaho ako, mahigos ako. Dawa ipangutang ko ang pagklase niya. Gigibuhon ko ang gabos para sa aki ko. Dawa pagal-pagal ako bilog na aldaw. Pag uli ko sa harong, mahiling ko lang ang mga aki kong nagtatalubo asin maugma. Napaparaan kapagalan ko. You see, joy changes us. Joy that captures us, makes us more generous, more compassionate, better Christians. Mga tugang sa tahaw po kan sa tuyang pagpreparar para sa pagdatong kan kagurangnan. Magayon na hilingon, siya saton ang puso. Sa inhali an sa imong kaugmahan. What is it that brings you joy? Are you joyful with the things that are temporary? Nagahanap ka daw nin kaugmahan sa mga bagay na agi man sana? Or do you strive to look for things that give you authentic joy? Joy that comes from God. Like what? Like faith. Like hope. Like charity. These are the things that last. Dahil pag nako atapuan sa tunay na kaugmahan sa Diyos, binabago kita kaini. It makes us more loving, more forgiving, more compassionate persons. As we prepare for the coming of Christ, let us allow our joy to shape us into better Christians. Danay lugod na ihirasta sa satuyang kapwa ang kaugmahan na hali ki Kristo. Sabi ni Pope Francis, mahiling lugod ang joy of the gospel sa pandok. Bakong mamundo nagarubierni santo, pirming musdoton. Maugma dahil aram mo, nahiling mo sa buhay mo na naghihiro ang kagurangnan. May we share this joy to others, especially this Advent and Christmas. Tindog po kita. Simbagunta ang tataramo nin Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria asinani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadian daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya, kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan,
asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa tahaw kan sa tuyang Adbyento, inaagyat po kita na magbagong buhay para sa pagdatong kan aki nin Diyos. Hagadon taan tabang niya, kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. An simbahan, maibalangibog ang kagayunan kan ebanghelyo, asin mga podan sa mga tawo, na mag-ugma tauyan na ang kagurangnan. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. An mga lideres kan banwaan, maginandam sa dalan kan pagdatong kan kagurangnan, sa paagi kan pagkasararo, pagsinarabot sa botan, asin pagmakulog sa kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Para sa mga nasa katikapuhan, nalugod, madangog kan kagurangnan ang sa indang mga hinaing, tanganing sa pagdatong kan sa iyang aki, ang gabos maugmang nagseselebrar, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas Ang nagadana, nalugod sinda ako on kan Diyos sa iyang kahadean, asin maitaos sa inda ang buhay na daing kasagkoran, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Sa hilom, rumdumuntan sa tong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Diyos na makakamhan, an sa imong pagbuot sa muyang sinusunod, himua sa mo an pusong masinunod-sunod, tanganing sa samong pag-andam kan pagdatong kan sa imong aki, kami mag-ugma sa ilaw na sa iyang dara, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, danay na idulot lugod an ostya kan samong debosyon sa imo, na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring naghahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan,
ikapahiling nagayo an nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga na ngunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kaiba kan angheles sa Sing Santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumtum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, hasin kan gabos na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, hasin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami, gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos.
kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Juan Bautista, asinan gabus na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo ni Hesu Kristo. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong pariligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Pano kan kaugmahan ni Kristo, magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Mga tugang uya si Yesu Kristo, kaugmahan kan sa tuyang puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Halagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
mamibi kita. Kagurangnan, hinahagad mi an sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyosnon na tabang, makaandam sa mong mga nalinigan sa maraot na gawi para sa piyestang maabot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Tukaw po sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po kita nin ikaduhang collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang parokya. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 45,090 pesos asin 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 6,498 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,507 pesos asin 10 centavos para po ini sa Vocation Apostolate. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espenida Jr. kan St. Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay o ordinahan bilang sarong padi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel, Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang Chancery Office. Mapuon na po ang Misa de Aguinaldo para sa mauot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kay ining aktibidad para po sa ongoing renovation kang simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin, mapuon man po ang Misa de Aguinaldo ngunya na Banggi, Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na maging parte kan Angel Tree Program. Ini po sarong Holiday Assistance Program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paaginin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining programa masurat po kan sa indang wish list sa Angel Tag na kung sain isasabita po sa Angel Tree. Ang donor kaining programa mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang deadline po para sa application sa beneficiaryo hanggang Disyembre 15, asin ang deadline man po kan pagtaunin donor kan sa indang regalo hanggang Disyembre 20. Para sa interesadong maging beneficiaryo asin donor kan nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Mauwat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous po na nagtaunin 5,000 pesos, 2,700 pesos, 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, sarong 300 pesos. Sandro Builders, 10,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Donation through GCash, 1,800 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indugabos sa aktibong pagpartisipar sa misang ini, salabat sa mga nagserbi digdi sa misa. Ngunyan po iyon na ito ang ikatulo asin panghuring tawag kay Reverend Vicente Espenida. Kunigwa po kamong naaaraman na makakaulang sa ordinasyon niya, pakipaisip po sa satuyang kura paroko kay Father Neil o magdiretso sa chancery sa opisina kan obispo. Uordinahan po si Reverend Teng sa January 9, 2025. Duman po sa home parish niya sa nito, kapiestahan kan Jesus Nazareno. Kung dai po makakaduman, dai po mahadit, dahil igwa pong misa de gracia digdi si Reverend bilang iyo inian sa iyang ultimong assignment bago naging padi. Kuno arin iyan, ia-anunsyo sa maabot na mga aldaw. Ang satuya man pong misa de Gallo, mapuon sa aga at 4:30 in the morning, siring po kan satuyang tradisyon, piga-anticipate ta po ini as a pastoral response sa mga dai makamatanin amay,
Dai makabiyahe nin amay. Kaya tonight at 6 p.m. mapuon naman po idtong para sa aga. However, because today is a Sunday and the liturgy for Sunday is higher than any votive mass, ang misa po atsan, pandomingo man giraray, but you fulfill the Sunday obligation as well as the attendance for the first Misa de Gallo. Tindog po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ihiras ang kaugmahan ni Kristo sa kapwa. Salamat sa Diyos.